Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai April tarik 29 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, April tarik 28. Coordinating Committee on Manipur Integrity theilayna Prime Minister Narendra Modi rui zaymei central government rui Kuki-Zo community theiliangna kaniw ta machuang bam e twna khuay tii kan the. Kumna central government rui Manipur ti hei kalang tibak pat khang sw bam e twna sa kan e. COCOMI Secretary YK Dhiren rui April tarik 28 Monday khou public meeting Southern Kumbi, Bishnupur District khou tatkei kanmei ganv khou mi tuang lat bam hei sa ndauh kan tuang e. Meeting khou tei India rui Kuki-Zo community ta nthuk diangna laa bam san peace talk khou COCOMI thu kazauh lak e twna Dhiren rui sa kan e. Mi ta khou COCOMI rui May tarik 3 kum 2025 khou public meeting daina tatkei khang lang pat puni. Kumna meeting khou hei mansei kaina guang kazauhlou khang tithay kan e. Kumna meeting khou tei Manipur tuang latlu lam khou nthukmei latding laa kei puni twna YK Dhiren rui sa kan e. Dhiren rui government ta pian makmei ndauhna Manipur Governor rui sinthaumei peace process ta tuanmei nummei phuam nunc ruc khou government rui action laalou mak ge twna sa kan e. Government rui kaganv kaklouna rih bansi nunc surrender sw khang patlou kanmei ta ni thau swlou makna bam e twna sa kan e. Nzangc tuang district nunc khou thu saruk rik chakiu hei government rui anti-social khatni nummei nunc ta phuna nim tat bam e tiki ching khou bammei nummei nunc ta thu ramh khat sini swlou makna bam e twna sa kan e. Central government rui National Highway khou Meiteis nunc free movement nai dat khang karam bammei ta ni Kuki-Zo nunc rui thingmei tiilou bam e twna sana government tuang taanv guay hei flop kai bam the twna sa kan e. Dimapur, April tarik 28. East Dimapur Town Council rui tithay kanmei theilayna kaniw tuang jurisdiction lungc khou dukan khatni businesses sw bammei guay rui Sunday nungc thinglou bammei tei May bu khou rui kalaan khwang 12 tang business tatkei nuh the twna tithay kan the. Notice khou tei business sw bammei khatni dukan kaipouc nunc rui kaganv hei strict swna tatkeilou khang tithay kan e. Kumna khwang 12 ma khou dukan nunc lan mak khang tithay kan e. Mi tuang order ti hei piu chuyna piulou khang tithay kan e. New Delhi, April tarik 28. Prime Minister Narendra Modi rui doula nei Mann Ki Baat radio khou sa kanmei khou tei Pahalgam khou terrorist rui attack sw kanmei tei Kashmir khou chuzaenghmei guang datna bammei ta kahaw makmei nunc rui sw tuang e twna Indiamei mansei crore 140 rui lungpuam bam the khatni kandih kapwm rui Indiamei crore 140 thei ding bam e twna sa kan e. India ta zauczihmei nunc rui Jammu and Kashmir khou chuzaenghna tourist nunc guang bammei ta kahaw mak ge twna sa kan e. Tat kanmei Tuesday nungc tei Pahalgam, Kashmir khou terrorist rui mansei 26 ta kapluai kan tuang e. Kumna thei kanmei nunc tei gaymei tourist de. Cham theilayna terrorist nunc tei Pakistan link nai e twna sa kan tuang e. Lwmnuhmei cham theilayna Pahalgam terrorist attack lam khou NIA rui Sunday nungc tei case registered swna sinthau kahaw bam the. Kumna baihmei agency nunc rui Pahalgam attack lam khou phu gut bam the twna sa kan e. Pahalgam khou terrorist rui attack sw kanmei tang Pakistani military rui LOC khou zingbangc kathumh hei tamei kap thangc kan the twna military source rui sa kan e. Kumna India tuang rihmei nunc rui ni tamei kap han bam the twna sa kan e. Mi ta khou Indian Navy rui Sunday nungc tei anti-ship firing khang chamdan the twna sa kan tuang e. India rui Wednesday nungc tei India lev Pakistan kakhou nai bammei deal azuh ntha khang sa kan tuang e. Mi lungc khou tei Indus Water Treaty ntha khang land border crossing shutdown sw kazauh kan e. Pakistan rui ni Thursday nungc tei India airliners khang airspace thing kan the. India lev languanmei taanv guay ntha khang tithay kan the. Kumna Pakistan rui Indus Water Treaty hei India rui thingna Pakistan khang dui ti ntha tuang nai e thei act of war the twna laa puni the twna sa kan e. Aizawl, April tarik 28. Mizoram tuang state capital Aizawl, Lengpui Airport Road khou April tarik 28 khou thow tat bammei car ruc khou tauh daihmei kai kasim khou rui kaikhun akhat khou rui ganv thumh kading khou thei kan the. Thei kanmei ganv thumh khou tei ganv nei thu ntumei e twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Tauh daihmei ching thangc rui kai kanmei tei tingriu ranvna riu kanak kanmei tang rui e. Police official theilayna kaikhun khat tei Hyundai car khou ngin tat bam khou mi tuang sansimei tei pat kan tuang e twna sa kan e. Thei kanmei nunc tei Lalrinlingna kaganv, Lungtiawi kanow khatni Vanlalrua kana pui e twna sa kan e. Kumna ring pat kanmeipu tei Lallojuala, thei kanmei Lalringliana napu rui gari thow tat bammei tuang e twna sa kan e. Driver tei ni kabiu ranvna hospital khou phungc guanglou bam the twna sa kan e. Sansimei pat kanmei bam tei taw pang kaina accident patatmei National Highway khou e twna sa kan e. Tiki mi tuang chang tei airport khou rui Aizawl City tat alammei chang tina gari kalu kaina tat bam tuang e twna sa kan e. Imphal, April tarik 28. Indian Army, Assam Rifle, Manipur Police, CRPF, BSF khatni ITBP rui Churachandpur, Tengnoupal, Imphal East, Senapati, Kakching khatni Bishnupur khou anti-insurgency operation tatkai kanmei khou nummei khan 16 ta nim kan the. Kumna underground groups nunc khou tei rui bansin 27 ni nim nphang kan the. Nim nphang kanmei rih bansin nunc tei improvised explosive device, grenades, ammunition khatni bansin nunc kazauh kan e twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Pre-admission class 11 khatni 12 khang Christian Heritage Institute Tamenglong, United Builders School Tamenglong, Tazai Public Higher Secondary School Longmai kaguay hei taw lana bam the. Mipu tuang institute khou admission swlou nimei guay rui kadaw chamei laalou nuh the. Gas cham. Asai April tarik 29 kum 2025 khou tarik 13 March khou rui tarik 17 March kum 2025 lungc khou gas booking swloumei serial number 27193 khou rui serial number 27566 nganv khang nsan puni, kaman rui 104.5. Tamenglong tingnai luan. Ginkibu tarik 29 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Ginkibu tarik 30 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.